Another malakan yam ka nas dial kontin ba lere me bajaling ke bari por me bajaling. An wale shanka welkel ka pai bada gron kin dangro jandang red bakel. Biya kore chuto kam kum SPLA ayo kene dini SSPDF la South Sudan People Defense Force biya jelinga jeri por mene. Bana rwani ling botin kona chuto kadoro shalka me Warab State. Gwaden January content kama yom kiri yunti state chaka chakatin and wachurian mat rekur and chin agent chop wajan bakel chakanak ban madan to gwaden banjelinkel kani ambana focus ka kurshi to ka kam din SSPDF kani kuma SPLAyo ban kuluwe katin koken kan konwe nyam ni agent shangan yam ka jen wala ano binwar online TV channel bijajek gor jano jendere channel je support mi guje ka YouTube gor no jen be subscribe kam guje ja ka Facebook page da goro en wajin be follow ka be share ka be char be jato butin ka tin kon lat ka gwasame ko lat lat kon gati gwasame ka cha confirm ke cha verify abi goro be char be jato be banawe ka report an banling gwasame ka jawan shalat ka shanung shalado nene shukur chato kam dini SSPDF kene kume SPLAyo ka kor matoga ka pulshol ka uror county nyen gwada dan togatin uror county te ka jonglei state kora mane toga ka shangawal ka pai badda kron kin dangro wijan dangro wid bakel nyen gwada dan rom kortin kam dini SPLAyo kene dini SSPDF chala do nena ke jeilat dor shal ke pulshol dini SSPDF kene dini SPLAyo force wachi kuruman gwasama amalat kona me report me be ka kuma SPLAyo tele report mission ben ka kuma SSPDF report lat kona me dun kuma SPLAyo karwade ka do badana chikan lat kija chikala do nena kora mo toga ka jelat chikala do chi deni SSPDF deni South Sudan People Defense Force ano chikan deni SPLAyo chikan kamak ka ta baro mute ka jandang rawire kel AM ka runwang la korto ga runwang long chikan kuma SPLAyo chikan kamak ka jo chala kuma SPLAyo gwadame chi kuma SPLAyo jala do nene chukan ka George chika dini SSPDF chikan ka George gwadan we ka patai kana rublia chi kuma SPLAyo chikala do nene chika dini SSPDF chikan ka George ka chikala do che tika list ngwanti chi togan gwasamo ka joran chikala gwasame dundo kan pegnen kon chi test ni kenir kon chi liukan lat ano ka kan jibona ba kan kalat netin kontin de kume kenir kon de kume SSPDF ala de ni SSPDF kan pega dan en chi test ni kanala de kan dundo chi kume SPLAyo chi kan netin kon chi liuka ka kan ne kon jiboni chi kan kalat bana ka lingwasama ka jan lara lin konmentama karaj mi chagor kume SPLAyo chikala do nene chi deni SPLAyo tin chama gwadana chaga maktin rekor chi to kam bin ke deni SSPDF chikala do nene cha deni SPLAyo to shop ke deni SPLAyo to shop karo wacha kanek deni SSPDF ka deni SPLAyo to shop ke die chaga mo ka bot nyudo deni dangro chikaliu deni dang die tikan ka bot ka kume SPLAyo jo me la de netin kontin la kwarkin la SPLAyo acting chief general staff lieutenant general John Boateng jaramandanen ci jo me shilat she dini SPLAyo che ko congratulate kamandan ci kana lat
Urur County anya bogwaza me cha commanded bo Urur County Commissioner Peter Duck Willo tikala danu jenda na chitu gono mono mishirga na me ngoda kan verified kume SSPDF ke report lat kon gwaz me ko lat kon tichodian lat ke disha verify la kume marai ke self ke me yadit tel mishika na lat kamana na chitu kare wishin binami no ka do bidan ci korche to ko je duno milin kono me aman chala do kume spela ayo chaka nek ne dangro ka chaka mo ken ne chaka mo ka jibon dang di kui kume ki kui government la kume SSPDF te report mishina benten duno ci de ni spela ayo ci kala duno ci te ka listen wan kan jibon to ngwa duno kan tek nat kan kolat da la jen report ni amande kon lingwas me min choda la re wishin binami Reporten biya nyoka miling yana gwasame bala kui kura dana chitok kam jani karodian ka chane tin kontila nuwer chako matin re kura mone gurjeno biya linga gwa kamadana chalat ko chane tin kontin ka Unity State ko la mayom chako madare kura mon wo ka part of mandan la roda men chitok gane ka biya linga gwa men choda la jene gwase shikori tokten re wishal kama warap chala den wotek jang community jani mishala do shirodian matkel ke ngwani tibe kama yom ki Unity State ke report ana chala de ken na me chala dibe midit ko shanwar shaga chakakaten en mishekana mane are kura mani man choda lat chine diala ngajenu needed corner chiri hatin ki ti chiliutin chipegdian changwan che wena ka jan bakal ka kujumoni gor ka jalongo no de needed ti tilanware de ka chaka ka ki de ka kolleri ka dan chora lat ke report ana chalat men bi akul ngajene la kor mi chatuogo re wichin wina mi togo kam jana korudin ko chala do no she janyo long dio je chien di alter ngitne ka me chala na ka parliament gwade che Michael Makwilo che writing ko this is not the first time and go bananyin dar shal kama warap ka toinos to kom di tetene won kam jana korodian dundo shala do shi cheteke ngwan wari arudin matin ki shi weten ka jodana shala deken ke report ne me shala tala ke shanga di shka pai bade kron kin dangro jandang red bakel shinaro itina longa parliament la national lawmakers chikala do gorkan netin konti la kware wishing winimi chikaro ke kwiko de governor men kav warab state darwe ka juba the minister of interior ke kwadi darwe de defense ba darwe kan ya de ka juba ka jodan shalat de kan mandanan tuokre wishing winimi de kan wala national government no ka kwiko ka tamedan me chalat Michael Makwilo de jenetele de inti goro de we tongmi de kan man koran chiro da ka men chiro da tok tongmi de kan ka chong ne ko renyam instead jen kor chi tuogo ne ka jen shanka bangwan ka shanka wal mi cheka ne jen bakal chili utone no ka report dan chalat de kan kishi bin gashi ne dialon wani kan ling kana itin kona chubu jen bakal kona chili ne jen dang de baro ka jang panarik la tiken ke sep plan chala panarik ne dang welkel wa ke jidwar chal ka pu padoch ne dang wero wa bika ka Unity State ke report an kan lat gwasmen ne dang wero batele detail shin ben ka chikano no lat kan wona ne e chikano gode ka rai kan to konti Unity State batele information mi chikana jak kwa kuja no mugan ganin werten ke mu shoda lado ne but more information bika ben ka gwasen be gwadara inatin gwasame ko kur midi ci gadjan te ke garmishal ke buna malwal jen jela coercive society organization ko arab state gadjanga jen charwa jelung so michit kana mo jene men ci tuok wonena gadjanga me mishal buna malwal ne che jojen wojen che kum self kim yadi che ga garwar ga che ga jogo no yen ke yen busy la yen election ke kuin kware walu ne kon gwasmene ngum dini jan longo kuin kware ko de kore che tuoga kam ne re konti la community de je kapchong ko let ken longo dong de wona kan ka kuin kware che ga mun che ga cholo ne de yen security for the ka deploy re which win mi ko de je kapchong da lia di che tuoga ne ka de neten kon shakur chaje tugde ga kef je report an tikan lat by the way ka je report an de tene tama kani
chiki chore no de yen mit we ka kuin kwa de yen pal de focus na ko de mal de konben so ngai ko na diali latke kum self ke mi yadi de ken bi we ka kuin kwa wa liu na re ka so sudan especially kan ga jan ni chili wonta makane de wan gwan mi chicken wari chicken gwanten ban more information later ban kalin ko kan kum man ta ka mayom ki min ta state kan na larno ka to pu charen maten ko kan lat ko kan gwad mi chikalat gwad chikalat wonene che tekaniti mo te churian mat te be kama yom county ka yunti state churian mat kel ana ka jidu ritual ka lo mawin sep clan mo ka jang atuk duel jan ikan churian mat kel kan wore ikan yin ka panarik sep clan kana mishala a pugdok community ka kupayam ajan jodan nang kan wertin ka jana mone ba more information ki more detail ba ka link gwasen be an biya ta kamal ba ne nyoje ka lerodien bye bye